Bienvenidos a AC Music Methods. Si aún no eres parte de nuestro canal, te invitamos a que te suscribas, dale esa campanita para que puedas recibir más videos como estos. En el día de hoy vamos a reaccionar a Amira Willighagen en un dúo con Griffin Wynn. Él era un cantante, o es un cantante, canta música clásica y ya vi que participó en Britain's Got Talent, aunque no ganó, participó y llegó bastante lejos. Así que vamos a ver este dúo de Amigos para Siempre, el Friendzone. No, mentira, no el Friendzone, pero bueno, ya que estamos en San Valentín, quiero regalarte esta reacción, así que vamos. Cabe destacar que estamos reaccionando al Gala Concert del agosto del 2024, así que esto es súper calientito y reciente, y el conductor fue Schalk van der Merwe. Summer or a spring, amigos para siempre. We share memories I won't forget, and we'll share more, my friend. We haven't started yet. Something happens when we're together. When I look at you, say goodbye. I'm alive when we are together. Amigos para siempre means you'll always be my friend. Amigos para siempre means a love that cannot end. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. I feel you near me even when we are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. That we must say goodbye. I'm alive when we are together. Amigos para siempre means you'll always be my friend. Amigos para siempre means a love that cannot end. Friends for life, not just a summer or a spring. Amigos para siempre. Summer or a spring, amigos para siempre. Amigos para siempre means you'll always be my friend. Amigos
definitivamente me quedé muda al final porque no me esperaba ese final, realmente ya estaban a punto de terminar y no me esperaba ese grand finale con esos agudos espectaculares. En el caso de él, él hizo un sol, es un sol 4, un sol sostenido 4, pero para él un sol sostenido 4 es alto y lo dio a todo pulmón, o sea, eso fue una voz mixta ahí, es bellísima. Y ella dio un do, es un do sobre agudo. Yo he dado esa nota, pero realmente, es bien difícil como soprano dar esas notas sobreagudas, porque aunque las tenemos en nuestro registro, realmente el cuerpo lo siente. O sea, el aire que tú tienes que gastar para empujar esa nota se siente y el cuerpo lo siente. Así que se necesita mucho control y mucho aguante, soporte del aire para poder darla y mantenerla como ella lo hizo. Así que él dio un sol sostenido 4 y ella dio un do sobre agudo, un do 6. Brutal ese final. Y cabe destacar que en los últimos versos que ellos trabajaron subieron un poco más su registro y no es fácil dar mucho texto, menos en español. Español no es fácil cantarlo. Cuando estamos en esos agudos, no es fácil cantar el español. Es bien distinta esa dicción de español que la dicción de inglés. Y al estar mezclando esos dos idiomas y más en esos agudos, en esa última parte donde subieron ese registro, en esos agudos realmente es complicada la cosa. Así que mantenieron bien su soporte, el aire sonaba muy lindo, muy dulce todavía y todavía se entendía el texto, que es algo que muchos cantantes batallan con eso, pierden esa esencia de la dicción y entonces se escucha como pero no se entiende lo que están cantando. Aquí no, aquí estamos viendo que esa dicción se mantiene, que es sumamente importante. Buscar sobre la pieza como tal, Amigos para Siempre, porque me parecía haberle escuchado, no sé, su melodía en algún momento. Y claro, cuando me puse a buscar, es Sarah Brightman cantó esta pieza con José Carreras y fue escrita para unos Juegos Olímpicos en 1992 con Andrew Lloyd Webber. Así que claro que tuve que haberla escuchado en algún momento si era de Sarah Brightman. Así que excelente pieza, me encanta esa combinación entre el español y el inglés que le estamos dando a esta pieza, así que me pareció muy chévere y excelente. Déjame saber en los comentarios qué tal te pareció esta reacción, qué otros artistas o piezas deseas que entonces reaccione, y gracias por llegar hasta aquí en el video. Nos vemos entonces en una próxima y ¡feliz San Valentín!